In pochi paroli, quista hè impurtantissima, parchì u CNYPS hà fattu veda chì stu castagnetu ùn hè micca solu a pruduzzioni di castagni ch'ellu impegna, ma hè a pruduzzioni di meli, hè a pruduzzioni di carni purcina di qualità in AOP, è dunque hè par quista chì oghji l'azzioni dighjà forti chì sò fatti da l'ODARC, è u sensu di a muzioni di Paola, pensu, sò impurtanti, ma ùn bastarani micca à salvà u castagnetu. Allora, t'emu a noscia pepiniera regiunali chì hè in Castidducciu, chì faci dighjà assai, ci hè statu un partenariatu incù a Fiera di a Castagna, è dunque ci sò dighjà, diciaremu, l'essaimage di sta pepiniera quì in d'altri paesi, è eiu, nant'à a cumuna, l'emu rilanciatu, ma oghji ci vò chì i cumuni pigliessini cuscenza, ci sò chì l'ani fatta dighjà, di pudessi impignà quì indrentu, in sta ricustituzioni di u putenziali, parchì ci voni anni è anni pà pruducia, è pensu chì annant'à stu pianu quì, forse a Banca Europea d'investimentu, cum'è annant'à u suaru, ci saria calcosa forse da metta in ballu, è pà andà in u sensu di a muzioni di Paola, pensu chì hè calcosa d'importantissimu. È dopu, di sicuru, ci hè dinò tuttu ciò chì hè in Castagniccia si sviluppa assai annant'à e piottule, annant'à u legnu dinò, è dunque ci hè calcosa veramente, un putenziale maiò di sta lascita quì, è chì hè patrimoniu di sicuru cumunu.